بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, элпийн куьцаш дийцарехь тӀаьххьара дакъа ду, кху жайна тӀехь иза а حروف الزلق, шершара элпаш бохург долуш долу дакъа ду. Иза حروف الزلق يجمعها قولك, хьан дашо гулдо уьш боху цо, فر من لب бохуш долчу хӀокху дашо, хӀокху байто гулдо уьш. بشرط إسكانها, шайна сукун дина долчу бехкамца, сукун дина хила дезаш ду царна. فر من لب аьлча, байт чохь уьш хилча, фа ду, ра ду, ма йи, нун йи, лам, ба, хӀара ялх элп ду уьш. Нагахь санна ялх элп а шайна тӀехь сукун дина долуш дагахь а, уьш аса доьшучунна матте дӀауьду кхин элпаш, хаза ца хезаш санна, цхьа къайладовла кхуьш. تعريف الزلق, и залакъ бохург, цуьнан и хӀун бохург ду хӀинца, таъриф, и довзийтар. Залакъ бохург шершара бохург ду. إن هذه الحروف في قراءة الهدر боху تفر من القارئ من حيث لا يشعر. ХӀара элпаш боху цо, иза чӀогӀа доьшучу заман чохь а, аса доьшуш волчунна матте дӀауьду уьш боху цо, цунна хаа ца луш дӀауьду уьш боху цунна. Цунна ша доьшуш моьтту, амма бакъ ладугӀуш болчарна ца хеза цо и доьшуш. Цундела иштта матте дӀауьду бохург, иза бохург ду иза. فيجب إظهار لام الفعل бац مطلقا وفي كل حال. ХӀинца ламул фиӀл, хӀинца فعل аьлла хандош ду, глагол дуй, цуьнан فعل аьлча ла дуй, цӀехьа долу. Иза а муьлхачу хьолехь далахь а, и гучудаккха дезаш ду хьуна боху цо. سواء كان الفعل ماضيا меттехь а, سواء كان الفعل кхузахь, سواء كان الفعل ماضيا أو أمرا, фиӀл мади хуьлу бохург, дӀаяхана хьолехь долуш долу, прошедшее время бохург ду, فعل аьлча, масала, فعل аьлча, ла ду-кх тӀехьа долуш долу. Ла, أو أمرا я افعل аьлла ахь аьлча, иза ла ду тӀаккха сукун дина долчу хенахь. فعل аьлча дац, فعلنا аьлча сукун хила дезаш ма ду цу тӀехь. فعلنا хуьлу иза, أو أمرا я افعل олу ла тӀехь сукун хуьлу, иштта боху цо. Иза гучудаккха дезаш хьуна боху цо иза. وتلحق الماضي боху في آخره ووسطه. Аца фиӀл мади, цуьнан и хандош дуй вай дуьйцуш долу, цуьнан тӀехьа хуьлу иза, я юккъехь хуьлу иза, башхалла яц, масалшка вай хьадалор ду. И миччахь далахь, и лам тӀехь нагахь санна, аса лам тӀехь муьлхха иза тӀехь и далахь, сукун гучудаккха дезар ду хьуна и лам боху цо, лам буьйцуш бу кхузахь иза. Иштта гучудоккхуш хилча, وتلحق الأمر في آخره, иштта амрангахь а чаккхенехь догӀуш ду хьуна боху. ФиӀл мади, глагол хандошигахь юккъехь а догӀу иза боху цо, йистехь а догӀу, юккъехь, йистехь, амма амрангахь а, фиӀл мади аьлча, фиӀл амр бохург иза а, хӀинца ахь цхьаъ де олуш хилча, Ӏарби маттахь ду, вара Ӏарби матта ца хуучунна, аса дуьйцучунна кхетар вац. Масалш хьадалор ду вай кхузигахь а, аса амрангахь тӀаьххьара долчу элпангахь хир ду боху цо иза, лам буй цуьнгахь. Масала, مثال ذلك, мисал кхузигахь, جعلنا, масала. جعلنا аьлча, хьажа, и лам буй, جعل аьлча, и ла ду хӀинца, кхозлагӀа элп ду иза, جعلنا сукун ду-кх, цхьаволчун جعلنا аьлча, хьан хеза дика جعلنا, цхьаволчун جعلنا аьлча, сиха дешша, جعلنا аьлча, хьуна и лам боцуш санна ма хетий цхьаболчарна. Цундела и боху цо, и матте дӀауьду и лам бохург. وقلنا бохучохь, قلنا аьлча а ца хезна санна хуьлу иза лам. وقلنا аьлла, وقلنا аьлла лам гучубаккха беза. وضللنا، والتقى، والتقتا, масала, иштта, масала, وألهيكم, масала, кхузигахь, قل نعم, масала, قل نعم, قل نعم олуш нах, аьлла хьоьга боху. قل نعم аьлла гучудаккха дезаш ду иза. قل نعم. قل аьлла лам гучубаккха беза боху цо цигахь. Масалан, кхузигахь أنزلنا бохучохь, أنزلنا تلفظ خطأ, цхьаволчо галволу доьшуш боху, أنزلنا олу доьшуш боху цхьаволчо, أنزلنا олу лам дӀа а боккху. Цундела иза гӀалат ду, иштта деша мегар дац. И лам гучубаккха беза цигахь. أنزلنا аьлла лам гучубаккха беза. وجعلنا бохучохь تلفظ خطأ, иза галволу иштта гӀалатан доьшуш боху. وجعلنا олу. وجعلنا аьлла ма деза боху. وجعلنا аьлча иза гӀалат ду боху цо. وكذلك بقية حروف الزلق, иштта кхидолу элпаш дуй, боху десна элпаш, иштта догӀун, иштта боху цо, иштта и сукун дина долчу хенахь а, иштта галдовлуш а, цигахь а матте дӀауьдуш хуьлу элпаш боху. Цундела лару деза боху и элпаш дуй, فر من لب бохуш даш чохь долу ялх элп, فر من لب олу доьшу, فر من لب олу доьшу. فر من لب боху иза, дӀаведар иза, кхетамах бохург санна ду, кхетамах дӀаведар иза, бохург иштта маьӀна долу цуьнан. АллахӀ Дала и элпаш лардан а, нийса хьадаккха а, кхетам лойла а, лардойла вай галдовларех.